Þetta er Arnar að gert í tónlistastund. Við erum komnir hérna til Berlínar í Babylon kvikmyndahúsi þar sem frumsýning á heimildamyndinni Nina Hagen The Godmother of Punk að fara í gang. Nina Hagen ein af goðsögnum pönksins og eitt þekktasta nafni sem þýsk rokk og popptónlist hefur getið af sér. Hún fættist í Austur-Þýskalandi en tókst með mikilli djörfung að komast vestur yfir landamærin miðjan 18. áratuginn, meðal annars fyrir tilstilli fósturpapa síns. Í heimalandi sínu hafði hún sungið með tökulagasveitum og leikið í sjónvarpi og sviði og engum duldist að þarna fór mikil hæfileika manneski. En verandi laus undan óki sósíalíska réttugsunna hóf hún að leita í annars konar tónlist og lá frelsi það sem lá í pönktónlistinni þá nánast beint við. Hagen umfaðmaði þá eðlulist af miklu krafti og stofnaði Nina Hagenband sem gerði út frá Kreuzberghverfi vestur Berlínar. En þar var mikil gróska og gerjun og erindar enn. Tónlistaráhamenn og fjölmiðlar hófu svo fljótlega að umfaðma Nínu sömuleiðis og næstu árum varð hún ein af helstu andlitum pönksins. Tákn fyrir framsækni þess og andstöðu við ríkjandi viðmi og gildi. What do you think about your legacy concerning women in rock? Yeah. Well, if women in rock can study my life, I wrote a book. There I explain everything about my innermost, what happened, what I believe, my experiences, my near-death experience on LSD when I met Christ. In a near-death experience, and I think it would be great for future generations or to read my life, read about me, and read about how I found God, and that should give them the courage and the desire to look for this amazing truth, because it is, it always was, it always will be, no matter what some evil-minded control freaks try to tell you, you know. Að sýningu lokinni var Nínu vel fagnað af áhorfendum. Hún gerði sér lítið fyrir, tók lagið og það með miklum bravúr. Und wenn du dich jetzt endlich mal umschaust, dann siehst du doch ganz genau, wir Menschen brauchen Freunde, keine Feinde, doch was die Lobbys mit uns treiben ist, Raubbau, es ist höchste Zeit, das zu ändern, nicht nur bei uns, in allen irdischen Ländern. Und unser Ziel, es leuchtet so hell und so klar, in Freiheit leben wollen wir für wahr. Keiner von uns ist frei, keiner von uns ist frei, keiner von uns ist frei, einer von uns liegt in Ketten, keiner von uns ist frei. Scheiße war. Was it difficult to watch? No, was funny, was fun, was big fun, yeah.